si nyinyi mtaniua na majina? Sasa mi nataka niwaulize, mulianza huko mukasema hasla, alafu mukasema survivor, sasa mukaenda ingine Zakayo, sasa nasikia mumefika Kasongo. Sasa hii majina mutaongeza mpaka itafika ngapi? Bado mutaongeza ingine ama hiyo imetosha? Akijiji muko na maneno. Sasa nyinyi munataka hii majina yangu ikuwe ngapi? Mpaka ifike 10? Sasa nitaongeza William, Kipchirchir, Samoei, Ruto, Hasla, Survivor, Zakayo, Kasongo, sijui nani. Sasa hii majina, anyway, sawa tu, tuendelee.